Dikala pernah terjadi dalam seorang sahabat yang bernama Al-Qamah. Seorang sahabat Rasulullah yang bernama Al-Qamah ini, dia ahli ibadah, suka berpuasa, suka bersedekah. Tetapi ada satu hal yang membuat sakit hati ibu dia. Ada satu hal yang membuat sakit hati ibu dia. Jadi ketika Al-Qamah ini nak meninggal dunia, di saat itulah timbul apa yang dirasakan oleh ibu dia. Al-Qamah nak meninggal tidak boleh mengucapkan syahadat, tuan-tuan. Asyhadu, tak boleh ucap syahadat ketika nak meninggal. Para sahabat pun bingung, panggil Abu Bakar, panggil Sayyidina Umar. Tengoklah sahabat kita yang bernama Al-Qamah ini mati tidak boleh mengucap syahadat. Apa kesalahan dia? Sayyidina Abu Bakar tengok, Sayyidina Abu Bakar ajarkan la ilaha illallah di telinga Al-Qamah. Al-Qamah tidak boleh mengucapkan la ilaha illallah. Masya Allah, tabarakallah. Ini para sahabatnya Rasul, orang yang sangat dekat dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Abu Bakar jumpa dengan Rasulullah, wahai Rasulullah, sahabat kita Al-Qamah dia nak mati tapi tak boleh ucap syahadat. Apa sebab, kata Rasulullah? Lalu Rasulullah tanya, apakah dia punya orang tua? Para sahabat menjawab, ada, ibu dia masih hidup, mak dia masih hidup. Jadi kata Rasulullah, panggil mak dia. Ibunya Al-Qamah dipanggil oleh Rasulullah dan beliau bertanya, wahai ibu Al-Qamah, apa kesalahan Al-Qamah kepada engkau sehingga Al-Qamah tidak boleh mengucapkan syahadat ketika nak mati? Apa yang dijawab oleh ibunya? Saya sakit hati ya Rasulullah. Dia Al-Qamah walaupun ahli ibadah, Al-Qamah walaupun suka puasa di siang hari, puasa sunnah, tapi dia lebih mementingkan, lebih mendahulukan istri dia daripada saya, kata ibu dia. Saya sakit hati, dia lebih mementingkan istri daripada saya, kata sang ibu, sehingga saya sakit hati. Allah, hanya setakat itu saja kesalahan. Ya Allah. Jadi kalau begitu kata Rasulullah, apakah engkau mau memaafkan anakmu Al-Qamah? Kata ibu dia, tidak. Saya tidak akan pernah memaafkan anakmu Al-Qamah, sebab aku terlanjur sakit hati. Jadi kalau begitu kata Rasulullah, tidak ada maknanya Al-Qamah kita kubur. Wahai para sahabat, kata Rasulullah, kumpulkan kayu bakar. Kumpulkan kayu bakar, kata Rasulullah, kita bakar mayatnya Al-Qamah. Rasulullah mengambil alternatif daripada Al-Qamah tidak diridhoi oleh orang tua dia sendiri. Lebih baik, kata Rasulullah, kita bakar mayat Al-Qamah. Rasulullah ambil kayu bakar, siapkan kayu bakar. Jadi kata Rasulullah, macam mana ibu Al-Qamah? Ibu Al-Qamah menangis, Rasulullah, maafkan aku wahai Rasulullah, aku terlalu sakit hati. Sekarang aku ridha, sekarang aku maafkan kesalahan anakku Al-Qamah daripada dia dibakar hidup-hidup, wahai Rasulullah. Setelah kata-kata itu keluar daripada mulut ibunya Al-Qamah, dengan selalunya Al-Qamah boleh mengatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, terus meninggal. Ini persiapan kita untuk bulan Ramadan. Jumpa dulu dengan orang tua kita, melawat dulu ke rumah orang tua kita yang masih hidup, melawat ke rumah mentua kita yang masih hidup. Kalau mereka sudah mati, ziarahi kubur mereka. Kalau sudah mati, bagi wakaf dan hadiahkan untuk orang yang sudah meninggal. Ibu kita, ayah kita, mak kita, ayah kita, saudara kita, anak kita yang sudah meninggal, ziarahi mereka di saat bulan Ramadan. Jumpa dengan kita dan bagi sedekah, bagi derma, bagi wakaf, hadiahkan kepada mereka semua. Allah. Nabi Musa alaihissalam pernah bertanya, wahai Rasulullah, bukan Rasulullah, Nabi Musa pada masa itu bertanya kepada Allah, munajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang dikatakan oleh Nabi Musa? Wahai Allah, kata Nabi Musa, aku nak tahu pada hari ini siapa jiran aku di surga, siapa tetangga di sebelah aku di surga. Nabi Musa tanya, siapa? Wahai Allah Subhanahu wa taala,
Allah jawab, fulan bin fulan di kampung anu. Jumpa dia. Sayyidina Umar pun merasa heran, siapa dia yang akan menjadi tetangga dia di surga. Dia pun pergi ke tempat itu, pergi ke kampung itu, jumpa dengan terlebihkan. Allahu Akbar. Terlebihkan, Masya Allah. Di Banjarmasin ada juga nama satu negeri, Kota Intan. Bukan sekadar biasa, Kota Intan. Tapi memang betul ramai orang yang punya intan. Orang jutawan, milion ringgit, Masya Allah, Tabarakallah. Tapi berpulang kepada kita, apakah kita bersyukur dengan harta yang diberi oleh Allah, dengan harta yang dibagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab kata Rasulullah, harta boleh memasukkan kita ke dalam surga